Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyutirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para sesepuh, para bini sepuh, para rawuh kakung putri, jamaah pengaosan Ahad pagi yang dirahmati Allah. Mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan wonten ing jang punika pikantuk ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam boten kata lumpen kunjuk dumateng Nabi ageng uswatun hasanah kula lan panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan istiqomah hingga akhir hayat dan kelak besok di akhirat mendapatkan syafaatnya. Amin Allahumma amin. Masya Allah, ini pengajiannya oke banget nggih. Kuwatah ngantek ndeglek ten buri niku. Siap-siap sare nggih. Nah, bapak-bapak nggih penuh, Masya Allah. Kalau nek ningali wajah-wajah enten kan nampak wajah wayah ahli surga. Amin Allahumma amin. Kok amin jenengan nggih saestu pengen surga? Pengen? Bapak-bapak kita rapati pengen kok meneng wae. Oke. Aku yakin kula lan panjenengan kersa tindak dhateng mriki merga nduweni pangarep-arep gitu. Kagungan pengajeng-ajeng ingkang dipun wastani napa benjang wonten akhirat jannahipun nggih punika surga. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Mula nek kula lan panjenengan kita semua kepengin masuk surga. Yun sewu, kepengin golek dalan gampang apa dalan angel? Gampang. Pun ngerti carane. Rasulullah ngendika namung sederhana ngeten. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sallallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing enteng kakinya jumangkah tumuju marang tempat majelis taklim kados kula panjenengan ngeten iki, maka akan diberi jalan kemudahan menuju surga. Mula nek kepengin ning surga gampang sregep-sregep apa pengajian. Jenengan ngaji seminggu ping pinten? Ping 7. Walah masyaallah mangrungokne Pak, ibu-ibu niku pengajian seminggu ping 7. Tenan niku. Saestu alhamdulillah niku umure pun 85 tahun. Semangatnya sing nom-nom kuwi kudune isin. Nggih, iku kepengin tenan, kepengin jalan menuju surga. Insyaallah kula dongane amin Allahumma amin. Sing liyane piye? Akeh nonton TV-ne apa ngajine? Lera sing jujur, ikatan cinta nganti apal. Ya ini. Nun? TV-ne mati rungokno, Pak. Ora iso tuku ya. Ora iso tuku alate kae lho. Nah ini. Nah ini makanya Bapak dan Ibu nek kepengin ning surga gampang, kepengen ke surga mudah, maka rajin-rajinlah datang pengajian. Karena apa? Rasul itu hanya mengingatkan sederhana, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, temireng mboten niki. May yuridillahi khairan yufaqihu fiddin. Jika Allah itu menginginkan seseorang itu menjadi baik, loh. Nek Gusti Allah ngeparengake wong-wong iki lho, hamba-hambanya ini dadi tiyang sae, maka apa kata Rasul? Yufaqihu fiddin, maka dia akan dipahamkan terhadap agama. Loh, nggih? Jebule
nek kepengin dadi tiyang sae kuwi syarate faham agama. Tapi nyuwun sewu, apa wong iki tiba-tiba faham? Kan mboten. Kalau kepengin kita faham terhadap agama, ada sarana yang disebut golek ilmu, belajar. Maka Islam mengajarkan kepada kita, memerintahkan kepada kita, kebangkitan Islam itu berangkat dari kesadaran orang untuk kembali mempelajari Al-Quran. Makanya Rasulullah ngendika, al-ilmu imamul amal. Ilmu kuwi sing nuntun amal. Wal amalu yatba'uhu, dan amal itu hanya mengikuti. Loh. Iki cetha banget. Lah terus nek kepengin awak iki ngamal sesuai dengan penapa ingkang dipun kersakaken dening Allah melalui tuntunan Rasulullah, mula jalannya adalah mendatangi pengajian untuk menambah ilmu. Harus ada semangat untuk mengaji kembali, melihat kembali tentang kebenaran Al-Quran, melihat kembali tentang kebenaran Islam. Maka pengajian-pengajian seperti ini, kajian-kajian, kita buka Al-Quran, kita pahami, kita hayati, kemudian kita amalkan, itu adalah merupakan bagian penting kita sebagai seorang muslim. Makanya saking pentingnya ilmu ini tadi Bapak dan Ibu, saking pentingnya ilmu ini tadi bahkan diingatkan dalam Al-Quran, wala takfu ma laisa laka bi'ilmun inna sam'a wal basyara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nah ini pegangan pertama. Janganlah kamu beramal jika kamu tidak tahu ilmunya. Karena apa? Inna sam'a, nah ini sam'a apa? Pendengaran. Wal basyar, penglihatan. Wal fu'ada, hati. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Itu semua besok akan dimintai pertanggungjawaban. Mula wong niku nek nggur niat nindakne sesuatu tapi nek ora didasari ilmu, ilmu itu ibarat proses, mula hasilnya saged salah. Nggih, nyuwun sewu, umpami bapak dan ibu punika wonten sederek ingkang seda, jenengan niat badhe nyolataken, leres napa mboten? Leres nggih? Mau menyolatkan saudara kita sama muslim meninggal dunia, sama mukmin meninggal dunia, kita mensolatkan. Tapi orang ngerti ilmune sholat jenazah. Yun sewu, sholat jenazah pinten rekangat? Pak, sholat jenazah pinten rekangat? 4 rekangat. Walah, lu momen ngene iki ya. 4 takbir. Nggih, mergo kuwi enek wong saking semangate ning ora ngerti ilmune. Pak Mudin dlalah lara kon ngimami sholat jenazah. Akhirnya sholat jenazah pakai rukuk, pakai sujud. Lah yo makmume bingung. Loh, tat iki kok enek sholat jenazah nggo rukuk nggo sujud. Dasare wong ra duwe ilmu kuwi eneke emosi karo muni sauni-unine. Lah niki mayite istimewa lho. Penting ilmu niku nggih, aja nyepelekne soal ilmu. Makanya kita ngaji untuk menambah ilmu agar amal ibadah kita bisa bertambah. Maka ngaji nek saged nggih istiqomah. Aja nganti koma. Nek koma engko leh nerusne ya iso kleru. Nyuwun sewu, leres mboten? Kalau kita ini bepergian boleh dengan sholat jamak qashar. Boleh kan? Berarti kita ini menawi tindak dadi musafir, kuwi kenek sholat di atas kendaraan. Betul nggih enten mriki sami to nggih? Tapi nek wong ora ngerti ilmune, sholat di atas kendaraan niku kiblate pundi? Lo takok niki tenanan niki. Kiblate pundi? Mriko. Lah nek jenengan numpak bis ngetan apa kon mandeg pir, aku arep sholat depno ngulon. Lah ya ora iso. Makanya kiblatnya adalah arah mana kendaraan itu berjalan. Mula bapak-bapak ibu sing tindak haji ki rasa perlu ngomong pilot iki depno ngulon aku arep salat. Mergo mbiyen leh ngaji bab salat musafir urung tekan kono. Lah ini penting ngaji istiqomah nganti tuntas. Ben apa amale ben bener.
Luar biasa sebenarnya Islam itu memberi kemudahan-kemudahan di dalam kita melakukan amal. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nek wis salat di atas kendaraan yo rasa gelar sajadah. Ya? Nggih? Iya, rasa wudu cak-icik ngetokne aku rasa. Jenengan salat di atas kendaraan cukup nanti ganti pakai tayamum nek ngerti ilmu rasa ngusek-ngusek nggon ngisor ning dhuwur wis cukup. Coba mang bayang nek ora ngerti salat di atas kendaraan pas rukuk bisa ngerem piye. Oh, makane ilmu, maka dikatakan al ilmu imamul amal. Ilmu kuwi sing nuntun amal. Saking pentingnya ilmu, maka dalam hadis dikatakan orang yang bismillah dari rumah menuju tempat majelis ilmu, fa insyaallah setiap langkah kita diberi pahala oleh Allah dan diampuni dosanya. Bagaimana kurang murahnya Allah di dalam melihat orang-orang yang rajin untuk thalabul ilmi. Bahkan orang yang duduk di majelis taklim seperti ini digambarkan seperti orang yang duduk berada di taman-taman surganya Allah. Maka ketika saya tunjukkan taman surga, maka sahabat bertanya, bagaimana ini ya Rasul, di mana ada taman surga di dunia ini? Maka datangilah majelis taklim, majelis zikir. Di situ adalah tempat taman-taman surganya Allah. Nah ini bahkan orang-orang yang datang mau menghadiri majelis taklim seperti ini, itu akan diberi oleh Allah dari langit datang ke kita semua, ke hati kita ini apa? Diberi ketenangan. Coba Rasulullah ngendika mekaten, majtamanga qaumun fi baitin aw min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarrasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Loh, kurang nopo? Jadi kalau di situ ada kaum berkumpul dari rumah ke rumah, dari masjid ke masjid, yatluna kitaballah, mereka membaca ayat-ayatnya Allah, wa yatadarrasunahu bainahum, kemudian dia mempelajari tadarus, itu memahami, menghayati dan mengamalkan, illa nazalat alaihimus sakinah, maka tidak ada lain kecuali Allah akan mendatangkan sakinah, ketenangan. Jujur Bapak Ibu, jenengan nek pengajian ngeten iki ning ati susah apa seneng? Susah napa tenang? Mula kae wong ngaji kuwi saking tenange do turu. Loh, kula teh kok tenanan iki. Sing kae pinggir-pinggir kae coba kae senden-senden delengen kok menghitung menit lah sudah tidur. Nikmat mula tiyang sing saged tilem niku wong sing atine tenang. Kalau hatinya ndak tenang susah untuk tidur. Nek tanggane sampean nganti cerita, "Budhe aku pirang-pirang dina ora iso turu." Mangjak, ayo tak golekne obat gratis. Obatnya apa? Esok minggu melu aku pengajian PCM Masaran. Apa kuwi? Oh tenan gratis wis to. Nek ora percaya, melu tenan Bu, wis seminggu ra iso turu tekan kene balik munggah Pak Arif munggah assalamualaikum teklu walah. Itulah kita kalau jujur wong nekani pengajian kuwi mesti ayem atine. Utang iso lali perkara tekan ngomah kumat meneh. Oh nek wis mlebu ten pengajian ku atine ayem. Karena apa? Ngaji secara langsung ini selain mendapat ilmu, kita juga mendapat apa? Ini ada pahala silaturahim. Loh, tak tonton jenengan iso guyu-guyu ya ra? Wingi nek seneng meneh mulih kancane jajakne. Ya, golekne soto. Sing kira-kira ngaji angel, ayo tak jajakne soto. Kira-kira ping pindho ping telu jak ngaji. Ah, gitu. Memang Rasul ngendikan basyiru wala tunafiru, gembirakanlah jangan membuat orang lari. Loh, itu prinsip Muhammadiyah kan ngoten. Seneng-senengke. Mula kula nek ngisi pengajian niku kula pun niki pun subuh berkah. Dadi kula pun wah pun sarapan niki. Aku ngerti nek kene ora enek sarapan. Ngono lho. Wah, kula antem mereka pengajian ngono metu wah snack nggih, snack makan ngono nek kene malaikatan. Nggih to malaikat ki mboten kersa ngunjuk dahar karena ndak punya nafsu nggih. Nah kalau kita ini wah jane yo ngarep-ngarep kan ngoten.
Tapi wong sarehne kahanan ya wis rasa sarapan dhewe-dhewe. Niki jane kula entuk unjukan nggih entuk minuman hitam putih, putih merah. Tapi arep mimik ya rada perkewuh. Dhewean ya wis ora apa-apa lah, ora apa-apa dingeti sik. Dingeti sik mungkin nek jenengan wis rada kira-kira rada pengin ngoten kula tak jajal. Nah ini penting nggih, penting. Jadi ngaji, ayo semangat ngaji, nggih. Akan dalam hadis yang lain untuk menyemangati orang yang belum mau ngaji jadi mau ngaji apa? Di samping tadi mendapatkan ketenangan, nggih, sakinah dari Allah, maka yang berikutnya apa? Orang yang duduk di majelis taklim seperti ini didoakan oleh malaikat. Doanya apa? Ya Allah, ampunilah dosa-dosa mereka dan berilah rahmat hingga selesai pengajian. Lho pripun? Jadi kula lan panjenengan lenggah ten mriki niki malaikat sekeliling kita ini sudah sangat mendoakan, ampuni dosa mereka, ampuni dosa mereka sampai dia berpisah. Berarti semakin lama di sini insya Allah malaikat terus berdoa. Nggih. Dadi sing dosane akeh kuwi nek ngaji sing rada suwe. Ya, rada suwe. Mula kira-kira nek dosane awake iki akeh kira ngajine mau tekan jam 12 ya. Mang tem mriki kula tak mulih. Lah apa ya ora kesel aku bengok-bengok terus. Lah itu jadi Allah akan mengampuni dosa kita lewat doanya malaikat. Makanya orang-orang yang datang ke pengajian itu disebut dengan siraman rohani. Bisa bersih hatinya. Makanya saya juga memahami wong ngaji kuwi ora mesti ngerti sing diomongne ustate, percaya ora? Coba engko nek wis mulih tekoni mau sing diomongne apa? Ora enek sing mudeng yo an. Umpama enek ya nggur sethithik. Mula tak gambarne wong ngaji kuwi kaya dene wong ngadahi banyu nganggo kerenjang. Lho nggih mboten? Nek diangkat entek, diangkat entek. Neng kira-kira kula tangklet nek kerenjang bendina dileb-lebne neng banyu diangkat senajan ora katut banyune, kira-kira kerenjange resik mboten? Resik. Mergo napa? Jenengan rawuh ten mriki diampuni dosanya oleh Allah. Mula ra mudeng ra apa-apa, Bu. Saya wis tuwek-tuwek iki aku wis ngerti nek ora mudeng. Kowe kok mulih mau isine apa? Mbah lucu kok nggur ngono tok. Iya. Lho niku kenyataan. Kula niku ngaji ten pundi-pundi kok simbah tak baleni ndek men iki neh. Ndek men pun kemutan, Mbah. Walah, kemutan apa, Mas? Ngono kok. Jadi nek nganti wong ngaji kok ora mudeng ya wis sak ora-orane krenjange teles, raketang setitik kelingan. Kelingane apa? Oh iya nek ngaji di ngapura dosane. Gitu. Atine iso tenang, turu ora apa-apa. Lho saestu wong ngaji ku masyaallah nggih. Kula niki pomo ora ngisi ngeten iki. Lep 10 menit, 15 menit saged tilem kok. Ora percaya bapak-bapak kuwi ketoke Jumatan mangkat dhisik golek lendetan kok. Piye? Ini mudah ya, makanya ya ndak apa-apa, ya ndak apa-apa. Ya sithik-sithik jek krungu sithik-sithik. Kadang-kadang ditekoni mau pengajian isin napa? Pengajian ora enek isine. Lah krungune salam akhir karo asam awal. Jadi sini belas nyantol, kelingan guru salam. Enggak, ini enggak apa-apa. Yang penting ada semangat untuk datang pengajian. Koncone sing urung tindak dijak meneh. Alasan corona wis ra enek corona wae. Halaman ini dipenuhi. Besok nek ning surga koncone akeh iki ya seneng. Nggih napa nggih? Nah ini diajak. Karena apa? Ternyata amar ma'ruf nahi mungkar, amar ma'ruf ngajak wong tumindak becik, pengajian dan seterusnya itu ternyata termasuk kebaikan, termasuk sedekah panjenengan, jariah panjenengan. Wong gelem teko pengajian berarti dia entuk ganjaran jenengan nggih angsal bagian. Lho, murahnya Islam itu kurang apa? Makanya monggo niate dibenerne nyun sewu tindak enten mriki mau niate do apa? Ngaji, enten sing niat golek soto? Ora enek toh? Sama. Karena apa? Amal itu niat menjadi penting. Niat itu menjadi penting. Karena dalam kaidah fikih dikatakan an-niyatu nufarriqu bainal adati wal ibadah. Niat itulah yang membedakan seorang itu di dalam beramal bernilai ibadah apa tidak tergantung niate.
Nek niatnya benar karena Gusti Allah, fa insyaallah itu akan menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau niatnya tidak betul, artinya niat ke niat yang lain, tujuan yang lain, ya niat itu saja yang perlu dikasih oleh Allah, tapi dia tidak mendapatkan bagian besok di akhirat. Mula niatnya benar, carilah kehidupan akhirat, fa insyaallah dunianya akan didapat. Mula pariane wong Jawa dahar napa? Dahar pecel lawe kerupuk, akhirate kecekel, akhirat napa donyane entuk. Lah ini penting bagi kita, maka meluruskan niat menjadi bagian yang penting bagi kita semua. Baik Bapak dan Ibu yang berbahagia, ini mungkin ngaji ini dugi jam pinten? Jam 8. Yo aku ngerti perjanjiannya jam 8, mergo nek luwih jam 8 biasanya wis ora ikhlas. Ikhlasnya terbatas Pak, niki hanya satu jam, saat niki kurang 15 menit. Waduh cepet banget ya, Masya Allah, kurang 15 menit. Ibu bapak yang berbahagia, kula tangklen jenengan direwangi tindak temriki, mau wis ngandakne kita semua ingin ke surga. Pertanyaannya, surga itu untuk siapa? Nah, surga itu untuk siapa? Makanya dalam surat Adz-Dzariyat ayat 15 sampai 19 nanti bisa dilihat. Kemudian dalam surat Al-Baqarah 21 22 bisa dilihat. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Nah, ini. Apa itu? Sesungguhnya surga itu diberikan kepada siapa? Orang-orang yang maka bukti ketakwaan seseorang, maka di dunia dia akan selalu beribadah kepada Allah. Maka urip niku datangnya agama di muka bumi oleh Allah ini adalah merupakan tuntunan hidup supaya manusia tidak tersesat hidupnya di dunia dan tidak celaka besok di akhirat. Maka dikatakan wa manittaba'a huda fala yadhillu wa la yashqa. Barang siapa yang mengikuti petunjuk maka dia tidak akan tersesat hidupnya di dunia dan tidak akan celaka besok di akhirat. Orang yang tersesat itu siapa? Orang yang tidak tahu jalan. Orang itu tersesat di hutan karena apa? Tidak tahu jalan untuk keluar dari hutan. Lah orang yang tersesat di dunia bisa saja karena dia tidak tahu jalan mana yang harus dia pilih sehingga dia bisa sampai kepada tujuan yaitu keselamatan dunia akhirat. Makanya nek kepengin awake selamat ora tersesat, mula nderek dumateng tuntunanipun Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Agama. Agama itu Pak, Islam. Nah, ini nyun sewu sedaya niki kepengin boten tersesat kan? Karena pada dasarnya di dalam hidup ini sebenarnya adalah pilihan. Milih yang apik, ya, milih yang sae apa milih yang awon. Dalam soal Asy-Syams niku dipun ngendikaken, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, ini di dalam jiwa manusia itu ada dua pilihan, jalan takwa dan jalan fujur. Jalan kebaikan, jalan kejahatan, kemaksiatan. Karena apa? Kalau kita mau memilih sesuatu yang baik, kadang-kadang dapat bisikan, ayo pengajian, sik aku repot. Ayo pengajian, sik engko jagong. Padahal pengajiannya jam 7 sampai jam 8, jam 6 sampai jam 8. Alasannya kok jagong, padahal jagongnya jam 11. Lah kok suwe men ngopo? Dandanmu nang ngendi? Salon. Nah ini, jadi banyak sekali ayo pengajian, gak grimis. Mau berangkat bismillah, mau berangkat digodo, Bu rasa mangkat. Wengko nek kudanan masuk angin. Terus dijawab nganggo payung, Nduk. Apa nek payungan ora kenek ketampon? Loh. Banyak sekali alasan. Godaan-godaan ini siapa yang bisa mengalahkan? Adalah orang-orang yang beriman, yang memiliki ilmu. Maka ketika digoda aku mau pengajian, ndak mau, nggak bisa berangkat. Ingat pesannya, al ilmu imamul amal.
ilmu ini yang mengantarkan kita, menunjukkan kita di dalam amal kita. Dan tadi dikatakan dalam Al-Quran, wala takfu ma laisa laka bi'ilmun, janganlah kamu beramal jika tidak tahu ilmunya. Kita semua ini akan meningkat iman dan takwa kita, akan meningkat amal-amal kita, insya Allah jika diikuti dengan bertambahnya ilmu. Coba dalam surat Fatir nggih, mungkin yang pirsani surat Fatir ayat 28. Nggih, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya di antara hambaku yang paling takut adalah orang-orang yang berilmu. Tuh, wong nek duweni ilmu dikandani luwih gampang ketimbang wong ora duwe ilmu. Wong ora duwe ilmu kuwi nek nindakne amalan mergo ora ngerti ilmune, wis pokoke ngene iki. Pokoke ngene iki. Budhe, Mbah, jenengan kok nindakne niku napa? Neng prapatan-prapanan kok mang paringi niku napa niku? Pincukan-pincukan niku napa niku? Wis pokoke mbah-mbah mbiyen lak ngene iki to, Mas, rasah teko. Mas, Mbah, niku wonten dalem jenengan niku kok mang cepaki ati, rokok kebo, wedang kopi. No maksude napa? Mbahmu iki sok mben mulih, sangger pas geblake mulih. Lah nek mulih napa, Mbah? Wah iki kok ya dipangan. Cobi, Mbah, ijik ora esuk-esuk. Ijik kok ra mulih, Mbah? Nah niku dhisik enten adik kula nakal, mbah kula mbiyen nggih sok-sok ngoten niku dhisik ning ora. Nggih to, nyepaki. Wah, akhire adikku pinter. Bengi-bengi mbahe turu, iwak atine dipangan, kopine di ngombe. Esuk-esuk wah le, mbahmu ndek bengi mulih. Jebule sing mulih putune. Lah inilah kita pentingnya ilmu, Bapak dan Ibu. Kita ini ada karena ada roh. Jiwa kita ini kan ada jasmani dan nyuwun sewu. Rohani itu punya kebutuhan sendiri, punya makanan sendiri. Jasmani juga punya makanan sendiri. Nyuwun sewu menawi panjenengan menika lapar, dahaga, terus dahar, niku memenuhi kebutuhan jasmani napa rohani? Jenengan lapar, nyuwun sewu nek ora ngerti lapar luwe. Niku sing luwe wetenge berarti jenengan dahar, niku kebutuhan jasmani napa rohani? Jasmani. Nek bar mangan lu nggih, bar maem waret. Nggih. Lah nek rohani kebutuhannya apa? Ya kebutuhan rohani. Maka beribadah itu adalah memenuhi kebutuhan rohani. Cobi jenengan salat neng ati tambah ayem mergo wis nindakne dawuh Gusti Allah, napa tambah waret? Nak neng kene bar salat waret. Mboten to? Nyun sewu nek mboten percaya jenengan delaklah lali keturun urung salat ngisa, sarene jenengan iso tenang napa mboten? Lah itu artinya kebutuhan rohaninya belum terpenuhi, ada kegelisahan. Wa man a'radha an dzikri fa innalahu ma'isatan dzanka. Barang siapa yang berpaling dari peringatan Allah, salah satunya tidak ingat Allah saat itu karena tertidur, maka apa? Akan membuat gelisah hidupnya. Nah ini, jadi wong ini urung tindakne kewajiban, ternyata itu akan membuat kegelisahan hidup. Kegelisahan hidup. Maka ternyata kita ini, hidup ini butuh memenuhi kebutuhan rohani dan jasmani. Rohaninya apa? Dengan beribadah. Oke. Jasmaninya memenuhi kebutuhan jasmani. Maka orang dikatakan hidup itu apabila menyatu antara rohani dan jasmani. Maka ada pepatah mengatakan, nggih, kalimat bijak mengatakan, kebutuhan agama terhadap umat dan masyarakat itu laksana kebutuhan roh dan jasad. Mutan Bu, kebutuhan agama terhadap umat dan masyarakat itu seperti kebutuhan ruh dan jasad. Ketika jasad sudah tidak menyatu dengan ruh, maka jasad akan menjadi rusak. Nggih napa mboten tiyang nek sedo nika kan berarti sudah perginya ruh dari jasad. Lah ruh kemana? Ke alamnya sendiri. Ya, jasadnya di mana? Ginten kuburan niku lama-lama jadi rusak.
Maka ketika masyarakat dan umat sudah mulai menjauhi agama, tidak mau mendekat lagi dengan agama, lihat saja apa yang akan terjadi, pasti akan terjadi kerusakan. Nah, ini penting bagi kita untuk memahami Bapak dan Ibu, pentingnya agama. Maka agama menjadi bagian penting untuk kita menjadi orang baik. Nah, oleh sebab itu dari sini kita perlu tahu agama adalah sebagai pedoman hidup kula lan panjenengan, menunjukkan arah yang sebenarnya di dalam hidup ini. Kula tanglet dumateng panjenengan nyuwun sewu. Jane awake urip niki statusnya di mata Allah niku napa? Status kita di mata Allah itu apa? Napa Bapak Ibu? Hamba. Nggih, hamba. Dan nek saiki wis ngerti hamba, berarti ada pencipta. Lah, nek wis ngerti status berarti kita akan tahu tugas. Lah, tugas kita di mata Allah itu apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat Ad-Dzariyat ayat berapa? Jadi kalau kita sudah tahu status kita di mata Allah sebagai hamba, maka kita akan tahu tugas kita. Tugas kita apa? Beribadah kepada Allah. Tuh. Pun jelas. Jadi uripe awake iki ora ana liya kajaba nggon ibadah, maka buatlah aktivitas hidup ini bisa bernilai ibadah. Nah, ini bernilai ibadah. Nah, persoalannya adalah kenapa ketika orang sudah tahu statusnya sebagai hamba atau makhluk, kemudian dia mestinya tugasnya beribadah. Lah, kepada siapa dia harus beribadah? Kepada siapa kita beribadah? Kepada Allah. Kalau kepada Allah, ingatlah di dalam surat Al-Baqarah ayat 21 sampai 22. Apa Allah ingatkan di sana? Ya ayyuhan nas, hai manusia. Yun sewu sing rawuh iki menungso kabeh ora? Menungso nggih? Sama. Maka kalau kita merasa diri kita sebagai manusia, maka insya Allah kena panggilan ayat ini. Ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia, sembahlah Tuhanmu. Tuhan yang mana ya Allah yang harus aku sembah? Tuhan yang menciptakan kamu dan orang-orang sebelum kamu. Berarti ada nggak kemungkinan orang menyembah selain Allah? Ada, banyak kan gitu. Makanya Allah ingatkan ojo kleru nyembahmu. Tadi diingatkan oleh Pak Ustadz yang pertama tadi, jangan sampai kita menduakan Allah. Hanya satu, kepada siapa? Allah. Setiap kita sholat selalu ingat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah, dan hanya kepadamu ya Allah kami minta pertolongan. Hanya kepada Allah. Logika tauhidnya gimana? Lah di ayat itu kan ada lanjutannya. Alladzi ja'ala lakumus sam'a, ya alladzi ja'alakumul ardha firasya was samaa'a binaa'a. Nah ini, wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqal lakum. Dilanjutkan itu Allah lah yang menciptakan apa? Bumi sebagai, kemudian langit sebagai atap, kemudian menurunkan apa? Air hujan, sehingga bisa kita mendapat rezeki dari itu. Makanya dari siklus tauhid ini Bapak dan Ibu, ternyata dalam siklus kehidupan itu hanya ada satu sang pencipta, Khalik. Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti selain Allah itu hanya makhluk. Cocok nih? Berarti siapa yang menciptakan alam semesta? Allah. Siapa yang menciptakan alam semesta seisinya termasuk manusia? Allah. Berarti semua ini selain Allah itu adalah makhluk. Kalau ada manusia menyembah selain Allah, berarti dia menyembah sesama makhluk. Padahal manusia diingatkan, manusia adalah sebaik-baik ciptaan, fi ahsani taqwim. Kok dia sampai menyembah selain Allah? Makanya kalau kita menyembah kepada Allah secara tauhid, kita baik itu tauhid rububiyah, uluhiyah maupun mulkiyah, maka kita meyakini bahwa Allah lah yang memberi rezeki, Allah yang menciptakan, Allah yang mengatur, Allah yang memelihara. Maka berarti kita ini termasuk golongan yang meyakini terhadap apa yang menjadi
ciptaannya Allah ini, seluruh alam ini adalah ciptaan Allah. Nah ini, makanya Bapak dan Ibu, kalau ada yang menyembah selain Allah berarti sebuah kekeliruan di dalam dia menyembah kepada Allah. Nah, jadi tugas kita hidup di dunia ini adalah untuk beribadah kepada Allah. Nah, sekarang persoalannya Bapak dan Ibu kalau bicara ibadah, nyuwun sewu niki, sakniki nek awake jujur. Jenengan niku jane beragama niku jadi beban apa jadi kebutuhan? Mang jawab jujur. Napa kebutuhan? Kenapa jenengan jawab kebutuhan? Kalau orang itu butuh, maka dia akan berusaha untuk mendapatkan. Tapi kalau orang itu menjadi beban, maka dia akan berat di dalam menjalankan. Pengajian jadi beban panjenengan nek ora teko, waduh, tekanan batin. Jenengan dugi mriki ya tekanan batin. Akhirnya apa? Islam memberi konsep yang disebut ikhlas. Jadi beribadah ini diikuti dengan keikhlasan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin dalam surat Bayyinah. Jadi apa? Allah tidak memerintahkan kita ini untuk beribadah kecuali dengan ikhlas. Apa pentingnya ikhlas? Dan apa itu ikhlas? Ikhlas adalah meluruskan niat hanya semata-mata kepada Allah. Nah, kalau orang nggak ikhlas itu berarti kan punya pamrih yang lain. Lah, apa konsekuensinya kalau orang tidak ikhlas? Berarti dia punya tujuan selain Allah. Pengajian, aku tak melu pengajian ben ngerti mubaleke sapa to arep kuwi. Jebule tekan kene nek arep ora teko gelo ora? Gelo. Ya toh, tuwas tak rewangi adus ke jam 5. Ya toh, jam 6 wis nang kene jebule ora teko. Gelo kan? Anda sebagai karyawan agar dipuji oleh pimpinannya, isu-isu wis teko nunggu ning arep lawang ben diarani karyawan sing sregep. Jebule ditunggu nganti tekan jam 10 kok ora teko pimpinane, teko security. Mas, Pak, kepala ning endi? Oh, niki mau tugas di luar, gak datang. Maka apa yang dirasakan oleh orang yang punya pamrih tadi? Gelo napa mboten? Gelo. Kuwi nek ra peneran munine elek. Ha jindul kita esuk tak rewangi orang ngurusi anak bojo tekan kene jebule pimpinane ora ono. Iki mau nek omongane wong sing gelo lho ya. Nek wong sing ora gelo, sing ikhlas kan alhamdulillah aku ki nyambut gawe iki lillahi taala. Wong ikhlas kuwi gambarane kaya bokor emas ditanam di padang pasir. Wong ikhlas kuwi rasah kok ketok-ketok nih kuwi suwe-suwe ya ketok dhewe. Nah, inilah pentingnya ikhlas. Makanya penting dalam ibadah ini supaya bisa diterima oleh Allah, salah satu unsurnya adalah keikhlasan. Mula wong nek ra ikhlas ning nyuwun sewu lho, kesuwen yo gemerendeng lho. Tenan. Iki tak tonton wajah ikhlas ora ikhlas ngene. Ya, sing kerudunge rada ungu-ungu ngono ki ketoke. Nah ini berarti ya ikhlas. Di samping ikhlas ya, kita juga harus tahu Bapak dan Ibu, kita sudah sama-sama beribadah dalam rangka menuju surganya Allah. Maka dalam surat Al-Baqarah pun juga diingatkan, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Oh, berilah kabar gembira kepada siapa? Kepada orang yang beriman dan beramal soleh bahwa mereka akan dimasukkan ke dalam surga. Nah ini, maka dari itu dari dua ayat tadi kita bisa mengambil kesimpulan bahwasanya siapakah yang akan masuk surga? Orang yang akan masuk surga adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa dan juga beramal soleh. Nah, karena kita ini ingin menjadi orang yang bertakwa dan nanti bisa masuk ke dalam surganya Allah, setidak-tidaknya kula lan panjenengan kudu ngerteni ciri-cirine wong takwa ki kaya apa to? Kan gitu. Supaya kita bisa mengukur, aku termasuk golongan ini apa belum? Maka dari itu dalam surat Al-Baqarah diingatkan, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Kitab Al-Quran ini adalah tidak ada keraguan sedikit pun. Artinya Al-Quran adalah sebuah kebenaran mutlak yang tidak mungkin salah karena ini datangnya dari
sang Khalik, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Quran adalah firman Allah, bukan buatan manusia. 100% benar. Ini sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Hudan, saya pernah mencoba membaca, hudan ini bisa dipahami oleh ahli tafsir itu apa? Pepadang, cahaya. Jadi Quran bisa menjadi cahaya orang-orang yang bertakwa atau petunjuk orang yang bertakwa. Lah, sekarang pertanyaannya, apa pentingnya cahaya atau pepadang? Nyun sewu sing rawuh teng mriki niki kula tangklet. Jenengan saged mirsani kula mboten? Saged. Kethu kula putih leres. Salah nggih? Kula mboten ngangge kacamata, betul? Ngangge nggih. Terus kula ngangge kelambi putih leres. Salah toh? Kok jenengan iso menilai kula nganggo kethu ireng, kacamata, kelambi batik? Amargi jenengan saged mirsani kula kan? Jenengan saged mirsani kula amargi jenengan dibantu oleh napa? Cahaya. Niki umpama peteng dedet bengi ora enek cahaya blas, kuwi jane arep ki ngopo bengak-bengok kae? Kae udo apa klamben? Jadi kalau kita ingin melihat kebenaran yang datang dari Allah, maka kita harus bisa melihat dengan bantuan apa? Al-Qur'an. Makanya hudal lil muttaqin. Jadi kalau ingin menjadi orang yang bertakwa, bantuannya adalah kita mempelajari Al-Qur'an dan Al-Hadis. Sehingga itulah cahaya kita. Bagaimana kita akan melihat petunjuk kebenaran-kebenaran yang datang dari Allah kalau kita sendiri tidak pernah membuka isi Al-Qur'an? Maka saya sangat setuju Muhammadiyah sumbernya adalah Al-Qur'an dan As-Sunnah. Ini induknya kita pelajari. Kalau pendapat-pendapat yang lain itu sebagai bahan untuk menambah kekayaan. Maka Qur'annya gimana? Hadisnya bagaimana? Karena beramal itu perlu ilmu. Wala takfu ma laisa laka bihi ilmun tadi. Nah ini, makanya kita perlu. Lah, dari situlah kita akan tahu seperti apa orang yang bertakwa itu. Nah, di situ dikatakan orang yang bertakwa itu mempunyai ciri-ciri. Antara lain apa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Jadi nek ngaku wong takwa kuwi kudu yakin iman marang ghaib. Sebab setiap kita beraktivitas beribadah itu berhubungan dengan yang ghaib. Berhubungan dengan yang ghaib. Kita sholat berhubungan dengan siapa? Allah. Allah itu ghaib enggak? Jenengan nyuwun sewu nate enten sing pirsa? Ning yakin mboten jenengane Allah wonten? Yakin. Nah ini, tafakkaru fi khalqi wala tafakkaru fi khalqi. Pikirkan apa yang diciptakan Allah, jangan memikirkan zatnya Allah. Kamu akan ketemu bahwa Allah itu ada. Niki. Jadi ghaib, nyuwun sewu, jenengan yakin mboten kalau surga itu ada? Yakin. Neraka itu ada? Yakin. Siksa kubur, nikmat kubur itu ada enggak? Ning ngene iki nek wong ora iman enek sing gerohne. Pak Arif kowe iki cerita surga, neraka, nikmat kubur, siksa kubur, wong kowe ya urung tau nglakoni kok. Piye coba nek ngono kuwi kira oleh jawab pripun? Apa aku tahu mati? Lah nek carane balik kon mati sik terus cerita, lah ya wedi kabeh. Nyatane wong mati ya ora enek sing bali. Makanya saya ya mau kalah wong ustaz kok. Nah, nek ra wong kene ra tak kandhani iki tenan kok. Nek wong ra tak kandhani leh pun jawab tak kandhani tenan. Wah, kene sing tekok mau cah nom milenial mau. Pari wong sampean urung tau mati kok nyeritakne surga, neraka, siksa kubur, nikmat kubur. Aku ya rada mateng ngono ya an kok. Lah kun jawab piye iki? Kan ngoten ya. Aku tak celuk rene. Enten apa, Pak? Kowe mau tekok apa? Nggih ngoten niku mau. Saiki ya wis kowe tekok ngono aku ganti tekok. Di mben kae enek gempa neng Palu. Jenengan ngertos nggih? Gempa ten Palu nggih nate nggih? Nggih, Pak. Kowe percaya ora? Percados. Apa kowe rono? Mboten. Lah kok kowe percaya? Aku ya ngono to. Lah kowe percaya nek neng Palu enek gempa? Lah kula ndelok
berita gitu, sosmed, TV, kuwi padha. Aku yo ora pernah mati ning aku percaya karo apa? Berita. Berita dari mana? Berita dari Allah. Apa? Al-Qur'an. Lho, bener mboten kira-kira? Bar terus telak-telek. Lah nek saiki wong cerita kudu pernah nglakoni dhisik sing cilaka kan guru geografi. Guru geografi nyeritakan Amerika, nyeritakan wah Jepang negara maju ngene-ngene, Afrika kulitnya hitam yang banyak, terus bu napa jenengan pun nate mriko. Lah ya judeg ra sida mulang. Sama. Makanya kita ini yang paling berat adalah meyakini yang gaib. Kalau kita ini sudah tidak yakin terhadap yang gaib akan susah kita ini meningkatkan iman. Nyun sewu jenengan tindak enten mriki di ngapura dosane karo Gusti Allah tenan ora kuwi. Ora judeg Ustaz ya. Sing donge niki besok bakal gampang menuju surga. Surga ki enek apa ora? Nek sakniki jenengan wis ora percaya mulya Bu, mulya, wis ora apa-apa. Inilah yang gaib. Gaib ini kita akan percaya. Setiap kita beribadah, kita sholat, Allahu Akbar, berhubungan dengan yang Allah. Rezeki niku gaib mboten? Rezeki. Jenengan ngerti sesuk itu duit piro? Ora ngerti to? Gaib kan? Mula enek wong Jawa ngomong rezeki kuwi ora iso dibunteti, ya ora iso diilekne. Nek urung jatahe ning arek depan mata ngantek nyeplok pluk ngono nek urung jatahe icul kok rezeki. Lho nggih napa mboten? Tapi Allahnya wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan membantu kesulitan-kesulitan hidup kita dan akan memberi rezeki dari arah yang tidak diduga-duga. Nyatane jenengan ngopeni anak 10 ya iso urip kabeh. Lho nggih? Mikir sok mben nek anakku wis rampung kabeh karek wong loro, wah mendah akeh dhuwitku, jebule wis mentas kabeh ya ora tau duwe dhuwit. Lho niku objektif Pak, nggih napa mboten? Lah nggih to. Masane kaya Gusti Allah iso didikte. Makanya ini kita harus yakin rezeki itu datangnya dari Allah, manusia diperintahkan untuk berusaha. Sedikit banyak wallahu a'lam, tapi ketika kita mencari rezeki itu sudah berpahala karena memenuhi perintah Allah. Rezeki gaib, jodoh niku gaib mboten? Jodoh niku gaib. Nyun sewu Bu, jenengan riyen gambaran jenengan kakung jenengan napa kaya ngoten niku? Gambaran kula mbiyen Pak, jaman rong entuk bojo niku nggih, jaman rong entuk jodoh niku, gambaran kula bojo kula besok tinggi semampai koyok Tamara Blinsky. Loh gambaran kula jebule Allah menurunkan lain. Ya, ora gede dhuwur tapi cilik ndik. Ayune koyo apa? Wah, koyo Ita Purnamasari. Oh. Makanya ini jadi jodoh itu ternyata Masya Allah wong nyatane dopeni nganti 7 tahun luput ya akeh. Ya? Leh ngeciri 7 tahun kuwi karek maknul ngene ra sida akeh. Ning gara-gara gebres wahing mergo nggur wahing dadi jodone ya akeh. Wah sing alhamdulillah ya kamu ka Allah. Ngono terusne ya dibikumullah. Wah kok apik men ki. Nomor HP-mu piro? Lho. Ngono iso dadi bojone kok masyaallah itu jodoh. Mula kula ya ora ngerti nek mboten tangklok Pak Samsian. Omah kula Jawa Timur, bojo kula Jawa Tengah. Kula elek-elek niku keluarga kula keluarga Timur Tengah. Jawa Timur karo Jawa Tengah. Lho, pripun? Kuwi nek ora jodoh ora gathuk. Wong aku ora gagas entuk bojo wong Jawa Tengah. Bayangan kula entuk wong bojo Timur Tengah Arab mriko. Nah ini, itu jodoh, makanya jodoh gaib. Makanya kita hidup ini kepengen iman kuat itu berarti ada keyakinan terhadap janji-janji Allah. Kalau kita ini akan dimasuk surga, menjadikan orang beriman, bertakwa, beramal saleh, harus yakin orang mungkin Gusti Allah ki selak. Kan ngoten. Nek jenengan diawe gampang menuju surga, sing ngendikan Rasul ku ya kudu yakin bahwa Rasul itu memberi jalan kebaikan kepada kita, memberi tuntunan kepada kita. Nah, kemudian yang kedua apa? Sholat.
Jadi gambarnya awake dadi wong takwa ki siji yakin barang yang gaib, yang kedua tentang salat. Salate awake piye? As-shalatu miftahul jannah. Salat kuwi gambarane kaya dene kuncine surga. Awwalu ma yuhasabul ibdi yaumal qiyamah as-shalah. Besok sing pertama-tama dihisab dipirsani dening Allah kuwi salate awake. Kan ngoten. Tapi ya kudu pinter jenengan. Kenapa salat ini besok pertama akan dilihat oleh Allah? Karena perintah sholat ini yang langsung diterima oleh Rasulullah dari Allah, dari Sidratul Muntaha. Jadi besok akan dipersani langsung. Makanya jagalah sholat dengan sebaik-baiknya. Jaga wajibnya kalau sudah wajib, nanti ikuti dengan sunah-sunahnya. Lak mekaten. Sok-soki wong kuwi kuwale ngoyak-ngoyak sunnah malah ilang wajibe. Nate ngertos ngeten iki, ngoyak-ngoyak sunnah ilang wajibe. Wah, kepengen sholat iso tangi bengi sholat tahajud, sholat nisae dikerekne mergo napa? Engko nggih mancing sholat tahajud. Wah, akhirnya tangi turune ora pati jenak, jam 2 sudah bangun. Akhirnya sholat nisa dilanjutkan dengan sholat tahajud 11 rakaat. Terus dilanjutkan zikir menjelang subuh keturun. Tangine subuh jam 09.00. Berarti ngoyak sunah ngilangi wajib. Mula gambarane wong ngilangi wong pengoyak sunah ninggane wajib kuwi kaya dene wong nganggo peci. Ngertos? Peci niku kan jane nggo sunah. Wajibe niku napa? Kelamben karo kathokan. Nggih? Nah sepatu itu kan juga. Dadi nek enek wong ngoyak sunah ninggane wajib kaya dene wong ra kelamben ra kathokan ning nganggo peci. Mang bayang nih kaya apa niku? Kira-kira nek jagung napa ra? Apik. Mulai iki dieling-eling. Perbaiki wajibnya. Salat wajibnya sendiri itu juga sah secara fikih. Tapi kan harus ada yang lebih baik. Podo-podo milih panganan nek mboten percaya nggih. Ten masjid ini saat ini kan sudah mulai rame Jumat berkah. Betul? Karena apa? Dia ingin mengamalkan apa? Mengamalkan sunnah-sunnah Rasul. Lah ada hadis yang mengatakan sunnah di hari Jumat itu satu, baca surat apa? Al-Kahfi. Yang kedua apa? Membaca sholawat. Yang ketiga apa? Bersedekah. Yang keempat apa? Setelah sholat asar menjelang maghrib itu adalah waktu istijabah. Dia menjalankan itu. Menjalankan apa? Sunnah. Salah satunya apa? Jumat berkah, maka banyak orang yang bersedekah. Nah ini makanya sama-sama orang bersedekah, sing siji niku dibuntel nganggo Quran, sing siji dibuntel ngangge pak mika yang bagus. Kira-kira wingko sing dijukuk, sing dipilih dhewe sing mika apa buntelan Quran? Mika. Lah, jadi sholat kuwi dhewean yosa. Berjamaah yosa, berjamaah di masjid yosa. Tapi kira-kira sing dipirsani sik dhewe, ganjarane sing akeh dhewe sing di masjid berjamaah. Inilah makan dopeni yang wajib. Cedak masjid kok krungu adzan ngamuk. Kula ni duwe kanca mbiyen masyaallah, as-shalatu khairum minan naum, kula dadi RW diparani, "Pak, kae sing adzan kae pengeras aja didem ning omahku, ganggu aku subuh bengak-bengok." Lho pripun rak judeg to? Mula kuwi nek wong ki nek lagi urung dibuka atine, krungu ayate Gusti Allah, krungu panggilane Gusti Allah wae ora seneng. Nggih. Makane wong ki nek wis urung dibuka hidayah saka Gusti Allah niku krungune iso samar-samar. Nek blas iso ora krungu blas niku kan di dalam Quran kan khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gisawatu walahum adzabun azim. Kowe mbok ngatek bengak-bengokmu balik nganggo pengeras bantere kaya ngene iki ora krungu. Mergo apa? Kupinge disumpet, ra percaya mang sumpet kuping jenengan. Kula tak bengak-bengok ora krungu. Ning ya sok-sok samar-samar, ora cetha. As-sholatu khairum minan naum, kowe ora cetha. Unine piye? As-sholatu khairum minak turu. Lho kuwi ora cetha. Dadi krungu adzan ora tangi ning masjid, ora salat subuh ning mancal kemul. Oh, niku makanya ini ternyata
kita perlu ini mencoba memperbaiki yang wajib-wajib ini supaya bagus, nanti diikuti yang sunnah-sunnah. Ya kalau setelah selesai sholat wajib, sunnahnya apa? Ikuti sholat rawatib ba'diyah maupun qobliyah. Betul? Supaya apa? Sholat kuwi ben tambah sempurna itu mergo menungso ke ora iso khusuk termasuk kesempurnaan sholat, mergo ora iso khusuk maka diberi ini tambahan sholat sunnah rawatib. Aja model kaya nggen kula adoh mriko salate makolam cing koma teko salam plencing gawe kaget imam wis koma tekan rampung Allahu Akbar ora enek wong teko makmume berang tekan walad dhalin wah amin akeh banget wonge iki sing makmum ki sapa mau ora enek wong Assalamualaikum wih ora enek wong nae jebule wis plencing lunga. Nah ini makanya ini penting bagi kita memperbaiki sholat, nggih, memperbaiki sholat. Monggo sholatnya dia. Makanya wajib itu bagus di masjid, kalau sunnah itu di rumah. Nawiru buyutakum bi sholatil wusta. Jadi ini hiasilah rumahmu itu, sinarilah rumahmu dengan sholat-sholat sunnah. Tahajud oke, duha oke, monggo. Nah ini, karena ini berhubungan dengan yang gaib. Kadang-kadang orang itu barang sing cetha ning ora ketok menungso niku ora rebutan. Ning barang ketok ning urung mesti niku rebutan. Kuwi sifate menungso. Ayo ora percaya ayo dicek. Janjine Gusti Allah lewat hadis itu apa? Raqatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat fajar itu lebih baik daripada dunia isinya. Jadi nek nggur Pajero, Fortuner, Alphard, alah kecil. Ya, kecil. Nek mergo urung ketok rapati pengin. Coba nek ketok, wah. Sapa sing salat fajar subuh berjamaah nang masjid entuk Fortuner, kira-kira kabeh metu ora? Metu. Menungso kuwi duwe sifat barang sing rung cetha ning ketok kuwi nggih rebutan, ora percaya? Coba niku nek enek sepeda santai mriki enten mboten sepeda santai atau jalan santai hadiah apa di situ ditulis hadiahnya sepeda motor, hadiahnya wah sepeda gunung, padahal sepeda motor mau kan nggur siji sing melu niku wong antewon padahal urung mesti entuk ning rebutan. Itulah dunia. Barang sing rung cetha nggih rung pasti tapi ketok nggih rebutan. Mula cap jikiyake ya rame. Ya. Wong cacahe 12 engko nek nembak iki mbok nawa entuk, nembak iki mbok nawa entuk. Aja batin ya, apa jenengan tau tuku Pak, aja ngono ya. Paling ora pasang 12 mesti nyantol siji lak ngono. Ketok. Mula ganjaran karo bayarane beda. Maka Allah itu mengingatkan sebenarnya kita disuruh beribadah itu sebenarnya tidak ada yang berat. Allah tahu kalau kita ini melakukan itu sebenarnya kuat. Ngaji jenengan ngerti Gusti Allah pirsa nek jenengan iki jane saged pengajian. Jenengan sholat Allah itu tahu, ibadah-ibadah yang lain itu tahu karena Allah punya metode la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah orang ini beban kecuali dengan kemampuannya masing-masing. Apa ada yang berat nyuwun sewu salat ki apa abot secara fisik? Cobi mang banding nih. Wong ngedukne pasir sak truk karo salat zuhur petang rekangan niku ora abot pundi? Pak, kula takok niki, Bu, jenengan kula nggih takok, jenengan matun sak pathuk karo salat zuhur petang rekangan kira-kira abot pundi? Abot matun karo abot ngedukne pasir sak truk to? Kenapa kadang manusia pilih ini? Mergo nek matun karo ngedukne pasir sak truk entuk bayaran, ning nek salat petang rakaat entuk ganjaran ora ketok. Oh nggih to? Ning yakin pasti dikasih oleh Allah. Kan gitu. Makanya ini menjadi penting bagi kita. Setiap amal yang baik itu sebenarnya Allah pun akan mengganti dengan kebaikan yang lebih banyak. Maka yang ketiga itu apa? Wa mimma rozaqnahum yunfikun. Sebagian rezeki infakkan. Wis jam 7 iki kontrak entek ya kelas ora kowe sampean. Ya, yang ketiga apa? Wa mimma rozaqnahum yunfikun. Sebagian rezeki infakkan. Kok berpikir ini?
Gusti Allah piye to? Aku kon hidup bahagia. Bareng aku wis duwe duit kon ngetokne duwite. Loh, kalau kita berpikir matematika, uang kita 10.000 ditokne nggih infak 1.000 niku menurut matematika dunia kurang apa bertambah? Berkurang. Tapi matematikanya Allah tidak. Ya. Buktinya apa? Kita tahu janji Allah ketika kita mengeluarkan pun diganti, nggak tanggung-tanggung, bukan hanya 10%, tapi dilipat gandakan menjadi 700 kali lipat. Sing janji Allah lho niki mang pirsani surat Al-Baqarah 261. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatun mi'atu habbah. Gambaran orang yang berinfak di jalan Allah itu seperti orang yang menanam tanaman, satu tanaman tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai menghasilkan 100 biji. Berarti jenengan nek berinfak itu diganti kalau oleh Allah dengan keberkahan menjadi 700 kali lipat. Jadi nek niki wau enek kotak mubeng rusak, lebokne 1000, jenengan wis diganti 700.000. Nggih. Nek 10.000 karek ngepengine 700.000 ping 10 dadi piro? Weh. Ning aja njaluk duit cash. Menungso kan kepengine cash. Ya Allah, sesuk aku bayar cicilan motor, tak infak minggu iki 1.000, engko nang isor bantal enek duit 700.000, ora ngono kuwi. Diganti oleh Allah dengan bentuk kenikmatan. Nikmat sehat, nikmat keluarga sakinah mawaddah warahmah, nggih. Coba jenengan nek dipikir sehat niku larang napa murah? Larang. Maka Rasul mengatakan nikmatani maghbunun katsirum minanas, ada 2 nikmat yang sering disia-siakan manusia. Apa? Nikmat sehat dan nikmat sempat. Lo sehat ini regane larang. Jadi umpama jenengan dikon milih ngoten, sehat ra duwe duit, duit akeh ning ora sehat, pilih pundi? Sehat duit akeh. Wah, kompak. Wong ora kon milih kok milih kuwi. Makanya jaga sehat sebelum sakit. Jadi sehat. Jadi ketika kita berinfak bisa saja Allah ngasih kesehatan kepada kita, dilindungi kita dari azab Allah, dari murka Allah. Karena apa? Karena kita berinfak. Jadi wong aja hitung-hitungan banget lah. Kadang-kadang wong hitungan banget. Hitunganku pripun, Pak? Contohnya napa? Kleru infak iso wengi ra iso turu ya nek. Kleru infak iki lho, hitungan karo Gusti Allah pol. Delalah niki wau nggih arep wah tak melu pengajian iki saka Karanganyar Colomadu Pak Arif tak nyepakne duit sing siji 2.000, sing siji 50.000. Ning sing arep dilebokne ning infak iki wis mundhak ndek ben 1.000, saiki wis 2.000 kek sebelah kanan. Delalah enten mriki cerita Pak Arif ku ngunduta bantere ra jamak ngomong alor ngidul atu. Delalah infake teko kleru lebokne tangane mah ora ning sing tengen, ning kleru sing kiwa. Bareng tekan omah, lho duitku sing 50.000 ndi mau? Jebule kelingan sing 50.000 mlebu kotak, mergo pengen lebokne kan biasane ditutupi ngeten iki ta. Lebokne ora ngerti sing mlebu sing 50.000. Gelo ta, sewengi ra iso turu ngopo to Pak kok telek-telek ngono ya. Walah Bu, iki mau kleru jane tak nggih blonjo malah kleru mlebu ning kotak. Lah akhire sok mben akad berikutnya teko meneh. Kotake liwat susuk. Kotake liwat teko meneh susuk. Akad berikutnya lewat meneh susuk. Ora to Pak D, susah susuk ngopo? Lah jane jatahku 2.000-an ndek ben kleru 50.000 iki susuke sing 2.000. Lah karo Gusti Allah kok masyaallah hitungane ra jamak. Gusti Allah ini ora hitungan ya kita diberi lebih banyak. Nggih. Dan wis jam 7.05 timbang gemereneng tak rampungi ya. Agama itu Bu, sing penting aja nggur diceritakne. Agama itu diamalkan. Jadi kalau agama menjanjikan kita ini bahagia, nikmat kuwi nek urung ngrasakne urung iso. Nggih napa mboten? Ibarate tiyang nyuguh minuman ngeten iki lho Bu. Ceritane Pak, diunjuk Pak, teh manis enak. Ceritane meneh, teh kae gaweane kae WCM Masran kuwi enak tenan. Ceritane meneh enak tenan. Ning tidak pernah diambil dan diminum, ora ngerti rasane manis apa ora. Bismillah.
lagi percaya nek teh gawane panitia kuwi enak, manis, enak tenan. Mula nek kepengin jenengan menikmati beragama itu diamalkan. Ngaji aja nggur cerita tok pengajian. Datang, ya, datang. Supaya apa? Salat bisa nikmat, kita datang, kita lakukan. Masjid lebih nyaman, datang ke masjid. Orang haji itu saja berapapun, kadang kula nyuwun sewu ndi ben kepethuk komisi pinten sing ngurusi haji niku. Ada haji yang plus super VIP niku. Tahun ini berangkat, nggih, tahun ini bayar, tahun ini berangkat. Niku pinten? 700 juta. Lho kuwi nek ora betul-betul kepingin sebuah kenikmatan di dalam beragama, eman 700 yuta kuwi nek tukone Avanza 50 entuk 7, bayangno iso gonta-ganti. Tapi mahalnya ini dibandingkan surganya Allah tidak ada bandingannya. Pun mengatakan mawon timbang jenengan ora ikhlas tak cukupi sementen kemawon, dahar kupat sayuri santen menawi lepat nyuwun punten. Gajah mungkur waduke ning Wonogiri, nek pun mungkur aja do ngrasani. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.